yazi omnye imkhuba engasike siwushiye napha ku-2025 man ila tendency yocinga fani uba i-advice one size fits all. Ezinye izinto might work for you but it does not automatically mean into yoba nalapha kum zizawuspana. Ukwezi zimenxe mosapha zithanda uzenza i-business gurus ngenxa yoba umntu wazike wamamela i-interview kavusa ithembe kwayo eyi-1 ngoku naye sesenze ngathi une-degree yase-school of business. Hayi ankile xa uyi-businessman kukho izinto befamba awuzihoyi futhi for nina andithengisa i-niceness apha okanye perfection. If anything mna I'm selling authenticity uba it's okay to be you for nina. Enza le nto ufuna uyenza ngehlobo ufuna uyenza ngalo. Whoever fucks with you is gonna support it. Whoever doesn't fuck with you for nina, good for them, let them go support the next person. Yo iyandidika mna la mentality for nina. Into yoba yakho i-business wena funeka ube ngu-Mr. Nice Guy ukuze abantu bakusupport, then that's cool if it works for you. Just don't expect into yoba the same shit is gonna apply kum for nina. Mna I've never been anything else. This is who I've been from day one. This is how I operate for nina, and I said what I said ndizayiphinda nangomso. Osupportayo uzawusupporta for nto ongafuni uyayeke, ayicengisi, ayixabanisi, akho beef, akho nix. Singabantu mosifondini we like different things for different reasons. Nam fondini if uyakhonyuluka xa ubona iividiyo zam scrolla fast okanye uhlaba ublock and keep it moving. Ininzi gqithi kaloku i-content kule internet so ungayifumani le izawuba right for wena xa kucaba mna ndiyiyo. Into engazokwenzeka yile nto uba uzama utshintsha mna uba ndibe le nto uthandwa nguwe. Hawu nye right fucking there shem.